Ora ku a design e proyekto tabata tin un kostenraming i a bai e destaho públiko pa e promé fase, esun ku ta den ehekushon awor aki, i e proyekto ei a keda ban pone den e budget pasobra e tabata un manera di bisa un close contract, dus un suma pa full e proyekto. Esei esei no a bai over budget, pero manera ta konosí e proyekto a sufri un retraso konsiderable dor ku ora di habri e kaminda ya e bou tabatin e parti di riolering ku ta hopi bieu a kibra, dus loke ta e bakprofilennan i mester a kuminsá un ya un proseso pa por replace tur e infrastruktura bou di tera i esei a bin naturalmente ku su kostonan i mester a aloká esei pa por a terminá e proyekto. Dus esei ta un, ya, esei ta un tipo di meerwerk ku e proyekto a trese kuné, ku ningun hende no a premirá ora ku a design e proyekto, pero e proyekto riba su mes a keda den den e budget, pero pa nos por a finalisá finalisá e proyekto mester a replace tur e tubonan i ya, di otro banda awor aki bo tin full e infrastruktura bou di tera ta manera ta bisa top of the line ku e por bai shen aña atrobe i e ta será, dus e proyekto a keda manera ta kisa el a keda bon. Pero ya ta lamentable cu naturalmente cu fondonan cu mi tawata tin eigenlijk available pa otro proyectonan den centro di Oranjestad mester a wordo aloca pa replace e tubonan aki. Pero ya e ta un responsabilidad cu gobierno mester a asumi y a hacié tambe, a cumpli cune y e trabao ey a finalisa y awor aki e proyecto dentro di ya e tweede week di november lo wordo entrega den su totalidad.